Sangtamrüti, ihsa turü mürü chahnü, chamücheyang, sati tsünü adrong chonü müku kyo kuroko. Hütsüla, chünye ihsanü throcheh nguchiba tsü, akhicheh atüzünü, vitong, yanglong thü, yanglong rük, anabongbi, ko mungmung, hiri bichirore. Hütsüri atümung yola, adrong teuba tsü, mungmung tsüti lile, khüi mungmung cho September khüdulanü thüro. Hitsü ihsanü mungmung hi mungrore. Mungmung tsü nyümong thüro tsü khüta mungro khangla, tuturü nyümong la tu nguchiro. Akhudiba nyümong tsü, jangsika. Jangsika nyümong tsü, ati akhing, shukhanung. Anyüba nyümong la tsü, akhudiba singkitsa. Hütsüla, müsat yangtamnung, shumüpsehnung. Asangba nyümong, müsa yangtap. Müsa yangtap nyangnyü tsü, tutula, ahungla, aziba nitpünü, akhu müto suroba, abükyü kukhila, akhu müsa yangtapba, arüh tsuzarüti, shümtsurüti, kusham yangtap jünung. Hütsüko mamo müsa yangtapla, amüsi müyonung. Tsang ko shuthang, yamkeh jünung, ko müsa yingla asu chehchonü, khüta posho sohnung. Hütsüko, mungmung bekhyah, zamükha chinung, shamarinung, sharikhang, ihsa tsamarü, tarilanü, akhu yatire. Zakhakhang, ihsa tsamarüti tsingkha nyübongnü banare, tseko, hütsüta, zako, shakyaba hi mümülacho. Amüyu nyümong tsü, kikhalangpi. Aurüti, acherüti, atümung, no, bajingpiba kikhalangpi, nü wüba, kikha tsü tamnung. Kikha tsü tamba, yangla, azi ta saliro abinü. Wüba kih tsü khathehnung. Hütsüko zambi wa konung athacha lüpnung, nyangnü tsingkehba cho. Ihnü khathehko yangrü adela khangko, hütsüta müyurü shikhacho. Hütsüba acherütinü alongla tsitong lecho, hütsüba amüle tsangpehba shinglabla chocho, mürüsikha chocho, yingkeh chocho, atüza. Shingtsü akhüm lichi apüm te yangtsa linungba. Mürüsi tsü atsa arüh mürosohnungba. Yingkeh tsü lilila langchi khüde linungba. Hütsüta atüza thsanü nguchicho. Ko apümnü khongba tsehnü kuhacha yingkehcho. Atüza atsa arüh mürosohnungba. Hütsüta amüyu nyümong tsüta nguchicho. Amünga nyümong tsü akadi singkitsa. Hütsüta mungcho. Atharo achangka nyümong tsü lutrang. Tingkurütinü shache khüdu khüdu hiwü langmülang pehcho. Hütsü kula wara shira atsa arüh lanü khümchonung nengdang hütsüta ihsa turünü nguchirocho. Hütsü liwüba hütsüba kang zakha wüba achangka tsü analarünü khakacho. Sayangla hungba larünü zatsü khakanang arüh yangdongla amütsanü süba chürore ko chocho. Hütsütanü mungmung yukheh akhi kyalangnü tsüta chomüchire.